Kehˬ oˇ ve laꞈ sheh dawˇ nawˇ tuˬ Liꞈ hpu taw hk'a leh Yaˍkoˆ 1:22 le hkui shaˍ le. Yaˍkoˆ 1:22 ce, Liꞈ hpu taw teˇ hkui g'aw shaˍ. Liꞈ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le. Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hoˉ ve laꞈ sheh awˬ lawn le. Hk'e awˬ hoˉ laꞈ sheh chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o hk'a leh, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ naˉ, awˬ bon hk'a caweh htaiˍ ve pa ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ tuˬ ve htaꞈ na g'a tuˬ le. Laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaiˍ ve pa ve kanˉ te tuˬ ve le, bon hkawˇ htaꞈ te tuˬ ve, na yuˬ leh te tuˬ bon gu chehˇ ve pa taw leh, htaiˍ ve pa ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh uˉ peunˍ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa piˇ tuˬ le. Chi htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh sheh k'ai ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ, gaˬ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, Kawˇlawˇsehꞈ ka naˉ uiˍ 3, 23 teˇ geh nyi shaˍ le. Chi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo hk'aˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ pa piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve le. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ 23, 24 le. Nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Te chehˇ ve laꞈ sheh, awˬ hoˉ ve laꞈ sheh, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ lehˬ, loˍ chehˇ ve, htaiˍ ve pa ve cawˬ la tuˬ sheh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ပြောင်းလဲဖို့ g'aˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ leuˆ daꞈ htaˇ le, paˍ teˇ hpaˍ leuˆ daꞈ htaˇ, tawˇ hkawˇ a le, ပြောင်းလဲခြင်းတန်ပြီ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chaw yaˇ nyi ma g'awˬ g'aˇ jehˇ naˉ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Htaiˍ yaˇ pa yaˇ gawˬ meh k'oˆ ve cuˇ leh awˬ hk'aw leh kehˬ beˇ te leh leuˆ ve le, g'a k'ai ve. Chi a shu ngaˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh k'oˆ aˬ htoꞈ ma le k'o, ပြောင်းလဲ tuˬ awˬ pon yoˬ ceˇ. Htaiˍ piˇ pa piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh g'a pa piˇ ve kanˉ te chehˇ ve naˉ, htaiˍ ve pa ve kanˉ teˇ g'aˇ te chehˇ tuˬ ve g'a dawˇ nyi tuˬ ve le. Hk'e k'o, chaw hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ hk'aw lo, htaiˍ ve pa ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ htaiˍ laiˉ htaiˍ cawˬ mehˍ le. Awˬ htaiˍ laiˉ htaiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw hk'aw lo shu aꞈ kehˉ htaiˍ tuˬ pa tuˬ chi awˬ haˍ jaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ awˬ hk'aw leh, bon lawˉ peu teˇ htaiˍ yaꞈ nyi le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve g'a htaiˍ g'a pa cawˇ ve ceuˬ chi a, shiˍ ve htaꞈ pa piˇ ve knowledge, အသိပညာ ပြောင်းလဲ ve le. Maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te ve ceuˬ kaꞈ pa piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Chi teˇ htaiˍ chaw shaw kehˉ sha jaˇ ceˇ le. Maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te piˇ tuˬ hk'a te piˇ g'a le. Maˍ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ shehˍ k'ai piˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ k'ai tcuh ve le, cuˇ yiˍ k'ai k'o liꞈ hiˉ tcuh aˬ htoꞈ ma le, shiˍ la ve naˉ. Hk'aw teꞈ naˆ heˆ ve le, awˬ lawn teˇ maˬ le, liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ g'aw tcuh ve, sha taˇ maˇ maˇ piˇ a ve naˉ, awˬ lawn maˇ maˇ hto maˍ piˇ a k'o, maˇ shiˍ ve chi htaꞈ ma te la le, shiˍ la ve, shaw kehˉ sha jaˇ ve teˇ htaiˍ ceˇ chi a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ ve awˬ hoˉ te ve ngaˬ hui ve laꞈ sheh k'oˆ ve, awˬ hoˉ ve laꞈ sheh chi maˇ awˬ ve chi a, ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ htaiˍ chi awˬ hk'aw leh, maˇ awˬ ve chi a chi htaiˍ tiˉ te maˇ awˬ ve te chehˇ naˉ, maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ te maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ teˇ ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ le, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, chi shaw kehˉ sha jaˇ ve teˇ htaiˍ mehˍ le. Hk'o nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ awˬ hk'aw leh, nyi ma taˍ hk'aˇ pa piˇ ve ceˇ. Shiˍ ve htaꞈ pa piˇ ve aꞈ kehˉ haˍ ve yoˬ ceˇ teˇ htaiˍ le, nyi ma taˍ hk'aˇ pa piˇ ve le. Ngaˬ hui bon maˍ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te ve hk'a kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ gu piˇ pa piˇ g'a ve, nawˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ pa taw leh, nawˬ maˍ piˇ pa taw leh nyi ma taˍ hk'aˇ pa e ve chaw cawˬ cawˬ hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le. Attitude pa e ve naˉ, nyi ma taˍ hk'aˇ pa e ve cawˬ laˇ. Maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te tiˉ k'o, teˇ shiˉ le te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ sha jaˇ ve kanˉ naˉ cawˬ le maˍ piˇ k'oˆ piˇ a k'o, law maˍ piˇ a k'o, g'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nyi ma taˍ hk'aˇ pa ve tuˬ ve htaꞈ te g'a tuˬ ve chi a, haˍ jaˇ ceˇ ve aꞈ kehˉ le. G'a te tuˬ ve kanˉ naˉ, pa taw chaw k'oˆ a ve yoˬ le. Yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ a k'o yawˇ shiˍ naˉ, Hk'e k'o hk'e leh, daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ, pa cawˇ ve, haꞈ yuˬ cawˇ maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ shiˍ la ve le. Chaw yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'e k'o hk'e leh, shiˍ ve leh awˬ shiˍ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ kaˬ lehˬ lo vuiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Shiˍ ve htaꞈ shiˍ ve naˉ awˬ lawn teˇ maˬ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le. Nyi ma taˍ hk'aˇ caˉ daꞈ ve pa taw leh, teˇ chi pun teˇ pun te ve awˬ lawn maˍ piˇ ve shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ chi pun teˇ pun te tuˬ ve a haˍ laˇ. Oˇ ve k'awꞈ pa tuˬ ve maˬ k'awꞈ haˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ kaꞈ le. Chi pa taw, ngaˬ hui maˇ oˇ ve maˇ shiˍ maˇ heˆ shiˍ leh a htoꞈ ma le, oˇ attitude nyi ma taˍ hk'aˇ k'awꞈ pa tuˬ ve te maˇ g'a ve teˇ maˬ cawˬ. A ciˉ k'awꞈ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. K'o nyi awˬ hoˉ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hoˉ ve laꞈ sheh kanˉ te tuˬ chaw, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a pa piˇ ve, hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o, shiˍ awˬ shiˍ leh ngaˬ maˇ te gaˇ k'oˆ paˍ maˇ ve naˉ le, a nyi le. Shiˍ awˬ shiˍ a k'oˆ ve hk'a htoꞈ ma le, maˇ te gaˇ k'oˆ ve naˉ. Shiˍ awˬ shiˍ a k'oˆ ve hk'a a, maˇ taˇ gaˇ k'oˆ ve. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa tuˬ ve chaw kehˉ haˍ jaˇ ve ceˇ. Hk'e awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ gaˬ k'oˆ leh, maˇ shiˍ ve a shiˍ tuˬ ceh te tuˬ ve kanˉ maˇ peuˬ le. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ pa tuˬ ve, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, chi kehˉ k'awꞈ haˍ jaˇ teˇ htehꞈ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e leh awˬ nyi nyi taˇ heꞈ htaꞈ pa piˇ ve leuˉ leh haˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ ve le. A htoꞈ ma pa taw haˍ jaˇ ve le. Shuˉ liꞈ dawˬ ve a haˍ leh, a ve shuˉ liꞈ dawˬ ve maˇ daꞈ tehꞈ maˇ shiˍ laˇ. Shiˍ ve le. Shuˉ dawˬ paˍ shuˉ maˇ tawˍ gaˇ laˇ. Shuˉ dawˬ paˍ shuˉ maˇ tawˍ gaˇ laˇ k'o, yawˇ shuˉ dawˬ paˍ shuˉ tawˍ gaˇ ve k'o, chi attitude yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ ve naˉ meh laˇ. A lo ngaˬ teˇ k'o nyi ma taˍ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ k'o shuˉ tawˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'o, shuˉ dawˬ ve maˇ daꞈ kaꞈ shiˍ ve, shuˉ tawˍ gaˇ jaˇ ve k'o chi nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a htoꞈ ma pa g'a le. Taˇ heꞈ te ve awˬ liˇ caˇ ve oˇ ve behavior k'o, g'a hpu k'o le behavior k'o teˇ caꞈ oˇ gaˬ k'o pa maˇ g'a ve le. Oˇ ve chi hk'aw leh, chaw kehˉ haˍ jaˇ ve teˇ htaiˍ. Awˬ lawn k'o hk'aw leh taˇ heꞈ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi te chehˇ ve chi hk'aw leh, jehˇ tuˬ haˍ jaˇ ve pa taw k'o, nyi nyi g'a pa tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ le. Shiˍ maˇ shiˍ ve a shiˍ tuˬ teˇ te tiˉ maˇ heˆ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ pa piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le taˇ heꞈ. Awˬ yeˇ caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui pa piˇ g'a hk'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. K'o chaw kehˉ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ a htoꞈ ma le k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaiˍ ve pa ve, maˇ shiˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ paˍ kaꞈ cawˬ ve, taˇ heꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve, chi hk'e ve hpoˆ a ve awˬ moˍ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ le. K'awꞈ pa tuˬ ve chi awˬ hoˉ ve kanˉ hpehꞈ pa taw hk'aˬ ma haˍ jaˇ le k'awꞈ dawˇ nyi naˉ le. Awˬ hoˉ ve laꞈ sheh chi pa taw leh, niˇ byuˬ haˍ cawˬ laˇ teˇ pa tuˬ ve, chi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ teˇ hkui le. Hk'e k'o hk'e chaw teˇ hpaˍ ve, ngaˬ hui sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve chaw cawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aw leh nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ yeˇ caˇ ve chaw cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aw leh le chi hk'e le hpawˇ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ a ve a ngaˬ hui awˬ hoˉ te sheh k'ai htaˇ g'a htaiˍ g'a pa piˇ tuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te sheh k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ cuˇ yiˍ loˍ la ve le. Hk'e k'o chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a htoꞈ ma henˇ gaˇ ve le k'o hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaw k'oˆ ve le. Shiˍ ve htaꞈ pa ve awˬ hk'aw leh sha jaˇ ve teˇ htaiˍ hpehꞈ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ pa ve chi awˬ hk'aw leh shiˍ ve htaꞈ pa piˇ ve aꞈ kehˉ haˍ ve, taˇ heꞈ htaꞈ pa piˇ ve chi awˬ hk'aw leh leuˉ leh haˍ jaˇ ve le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaiˍ ve pa ve chi awˬ shaw kehˉ kaꞈ haˍ jaˇ ve k'o, chi hpaˍ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. A cheˬ paˇ ceh te te g'a tuˬ kanˉ maˇ heˆ chi le. K'o chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ pa piˇ g'a tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh sheh k'ai taˇ piˇ taˍ ve awˬ hoˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laiˉ ceuˬ htaꞈ sheh k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai taˍ ve le k'oˆ ve chi a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve le. Chaw laiˉ ceuˬ htaꞈ sheh k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai taˍ ve le k'oˆ ve chi a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Puiˉ ve cheuˬ ve i leh chiˇ aꞈ ve hehnˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hk'aˇ suh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Puiˉ ve cheuˬ ve awˬ maˇ maˇ, maˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ puiˉ sheˍ. Hk'e kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hehnˇ jaˇ. Chi hk'e ve chaw k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le k'o, awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve maˇ jaˇ. Awˬ hk'aˇ maˍ ve awˬ hk'a biˇ maˍ leh, ga piˇ ve a ciˉ tiˉ ga piˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ cuˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve nyi shaˍ, Liꞈ hpu a nyi shaˍ le, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve awˬ teˇ geh hpu a nyi le, Liꞈ hpu a ciˉ henˇ yuˬ shaˍ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve awˬ 10:22. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo Yeˍsuˆ k'ai chehˇ htaˇ, Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, yawˇ hui maˬ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo geuꞈ hpehˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ teˇ cawˬ haˉ geuꞈ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ leh, awˬ pa Zeˍbeˍdehˇ geh haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ hui ve geuꞈ gu tawˉ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ htawˇ, teˇ chaw haˉ haw loꞈ k'oˍ tehꞈ, haw loꞈ k'oˍ leh yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ pa htaꞈ teh taˉ leh, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ naˉ chi le, k'awꞈ puiˉ ve chi ve i ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ngaˇ ca chehˇ ve, ngaˇ ca chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ a htaˇ htaꞈ ma te le, chiˇ aꞈ ve le, nyi ma tu jaˇ leh htaꞈ ma te hk'aˇ suh kaꞈ baˬ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. K'o chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ ve le tehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ le, Maꞈhtehˍ 15 le, Maꞈhtehˍ 10 ka neˉ 5, 17 nyi le. Tcuh yaˇ oˇ ve 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'ai tcuh leh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chehˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. Saˍmaˍriˆ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ taˇ loꞈ e. Iˉsaˍreˍlaˆ yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai-oˬ k'oˆ ve chi maˍ piˇ ve naˉ le. Nawˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ tehꞈ bon maˍ piˇ-oˆ. Naˬ ve chaw hui htaꞈ gu na piˇ-oˆ. Suh ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ-oˆ. Hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw hui htaꞈ daꞈ la keꞈ la piˇ-oˆ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oꞈ. Nawˬ hui hk'e leˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ hk'e leˇ k'awꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve haˍ piˇ caˇ awˬ hk'aw lo hpu shi pehꞈ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ doˆ veu. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ pon miˇ chaw leh aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hkuiˉ nuˆ leh juˇ fuiˍ taˍ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve chaw lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma kuˬ htaˇ laꞈ haˉ k'aꞈ k'ai ve le yawˇ hui le. Nyi ma pfuhˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui geh lo puiˉ ve cheˬ ve awˬ i a shaw pa taw leh, maˍ piˇ ve maˇ ve k'oˆ ve chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, maˇ maˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te maˇ law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ kaꞈ k'o leh, maˇ maˇ maˍ piˇ ve maˇ le. Maˇ shiˍ maˇ puiˉ sheˍ pa taw leh maˇ maˇ maˍ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te tcuh ve. K'o ngaˬ hui chi cawˬ yaˇ hk'aw kaꞈ chi hk'e teˇ htehꞈ cawˬ tuˬ naˉ maˇ heˆ laˇ. Maˇ shiˍ pa taw leh hk'e maˇ maˇ g'a maˍ piˇ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ shiˍ pa taw leh g'a maˍ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi teˇ htehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e teˇ htehꞈ k'o chi hk'e te aˉ ve tehꞈ le. Awˬ htehꞈ nyi leh kanˉ te taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ le. K'o nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ k'o leh, puiˉ ve cheuˬ ve i ve leh chiˇ aꞈ ve i ve chaw htaꞈ k'o, awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve maˇ leh ga piˇ ve kaꞈ maˇ ve ceˇ. Le chi maˬ k'awꞈ nyi shaˍ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ. Maꞈhtehˍ 17. Maꞈhtehˍ 17, awˬ taw 15, 16 le. Maꞈhtehˍ 17, awˬ taw 15, 16. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Yawˇ pawꞈ hpeuˆ leh g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ e leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ e ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ htawˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ gu na piˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e htaw maˍ laˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma te ve maˍ laˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te piˇ g'a laˇ. Naˬ puiˉ ve cheuˬ ve i ve naˉ ne le. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve naˉ, yawˇ te maˇ g'a te maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi shaˍ naˉ, 19 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hui cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Puiˉ ve cheuˬ ve yonˍ ve i ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chiˇ aꞈ ve i ve chaw htaꞈ k'o hk'a leh, lehˬ awˬ hk'aˇ hk'a leh maˍ piˇ ve leh awˬ hk'e ga piˇ ve maˇ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'a leh nawˬ hui chi hk'e te maˇ hpehꞈ, nawˬ hui chi hk'e te ve maˇ hpehꞈ ve chaw, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw leh yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve uˉ caˇ yawˇ hk'e cawˬ k'oˆ leh, hk'aw jiˆ k'ai k'o neˇ jiˆ k'ai shawˍ k'oˆ leh, k'awꞈ ga piˇ ve teˇ hoˉ naˉ ne le. Yawˇ hui g'aˇ nuˇ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, k'awꞈ ga piˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ taˍ ve nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ le. Teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˉ htaiˍ teˇ htaiˍ hk'aw leh le, hk'a cawˇ cawˇ cheuˬ leh chiˇ aꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw htaꞈ k'o hk'a leh, ga piˇ ve maˇ leh maˍ piˇ ve i ve ceˇ. Maꞈhtehˍ 14, 14, 16, 20 le. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ 14 le, 16, 20. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a cawˇ cawˇ cheuˬ leh chiˇ aꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve maˇ leh maˍ piˇ ve i ve le. Awˬ hk'aˇ nawˬ hui caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve a. Hk'e k'o, a ciˉ oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'a caweh caweh cheˬ la peuˬ ve naˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh yuˬ ve laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ awˬ hk'oˆ lo mui-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve ngaˇ diˬ leh ngaˇ oˇ ve nyiˇ hkeh htaꞈ yawˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve yoˬ. Caˇ leuˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ nyi ve teˇ yanˇ, 12 hk'awꞈ lawˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ htaꞈ maˇ mawˬ le k'o, teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw hui-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, laiˉ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ g'a ga piˇ maˇ le, g'awˬ tawˆ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'a cawˇ cawˇ cheuˬ ve chiˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ k'o hk'aw leh, ga piˇ ve maˇ leh maˍ piˇ ve i ve le. K'o chi teˇ hpaˍ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te htaˇ le, chi g'a awˬ maˇ maˇ maˍ cawˇ law. Ga piˇ cawˇ k'o g'awˬ tawˆ piˇ-a ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha uiˍ la mvuh la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve awˬ htaiˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh awˬ hoˉ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ puiˉ ve cheuˬ ve mvuh la leh chiˇ aꞈ ve mvuh la ve teˇ htaˇ, ga piˇ ve i leh maˍ piˇ ve i k'ai ve le. Chi teˇ htaiˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ ve naˉ le. Peˍtruˆ hk'e le iˉ kaˆ k'a leh maˇ yonˍ maˇ yonˍ te leh, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ le leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ-a ve hk'e ve chi hk'e teˇ hpaˍ tcuhˉ maˇ cawˬ ve le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ puiˉ la cheuˬ la leh awˬ hk'aw leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ la awˬ pa taw leh hk'e hpehꞈ la le k'o, hk'e ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi nyi le, ka naˉ 36, 31 awˬ hk'aw nyi nyi, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shu liꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma uiˍ la heh la ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 36, 31 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ la piˇ peuˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ chiˇ baˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve kawˆ leh awˬ hk'aw leh chiˇ baˬ leh hpaw-e paˍ chi teˇ hkui lehˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Haꞈ haˉ ve hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, nawˬ hui k'oˆ ve sha k'oˆ chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Haꞈ haˉ leh awˬ hk'aw lo maˍ g'a ve tehꞈ tehꞈ taˆ la gaˬ la naˉ le. K'o, 2 Peˍtruˆ liꞈ 1:3 hk'aw kaꞈ nyi nyi, Peˍtruˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ဝိညာဉ်ရေးရာ ဖွံ့ဖြိုးမှု chi chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a cawˇ caweh yeˇ cehˇ la-oˬ le. 1 ka naˉ 3 hk'aw nyi nyi, ngaˬ hui co ha teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ tehꞈ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo le, yonˍ ve kaꞈ taˍ leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ taˍ leh, awˬ htehˍ mvuh la ve pa taw leh ga piˇ ve kaꞈ i ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ga, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˍ piˇ ve ga piˇ maˇ te-o mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ le-o le. Teˇ hkui teˇ hkui chiˇ baˬ ve maˇ te-o naˉ, nawˬ hui htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ la piˇ peuˬ mehˍ. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ g'a leh hehˉ te g'a-oˬ le. Awˬ leh meuˇ hk'a k'awꞈ maˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Peˍtruˆ maˍ ve bon hkawˇ nyi nyi le, ngaˬ hui co ha teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ maˇ loˍ ve le yawˇ lehˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ hk'e k'oˆ le, yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ peuˬ. Biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve a cheˬ neˬ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la heh la leh biˇ la-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ mvuhˇ naw ma leh miˬ guiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ nyi. Ga piˇ tuˬ ve maˍ piˇ tuˬ ve tcuh maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le? Aˬ htoꞈ ma te tcuh le? Awˬ tan te tcuh ve k'oˆ ve chi a k'oˆ na meh leh la, teˇ hkui teˇ hkui chehˇ leh maˍ tuˬ maˇ loˍ, saˍ laꞈ te tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Awˬ tan te hpehˇ peuˬ laˇ ve mehˍ, k'ai loˬ mehˍ, ngaˬ awˬ tan te loˬ mehˍ. Miˬguiˬ leh htaiˇ hk'a geh kaꞈ nawˬ geh chehˇ peuˬ le. Hk'e ve nyi ngaˬ hui ve dawˇ tawˇ tcuhˉ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tehˆ tcuh gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te paˍ yoˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ tcuh peu leh awˬ tan te tcuh law le. Chi maˇ shiˍ shehˍ ve law le, maˇ heˆ leh htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ te ve law laˇ. Hk'aˬ hk'e htaiˇ tcuh peu ve law awˬ tan te tcuh law le. Le, chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ loꞈ la ve naˉ le, ngaˬ teˇ pawˆ henˇ kuiˬ haw maˇ heˆ laˇ. Awˬ, a nyi ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te ve htaˇ kaꞈ k'o hk'a leh, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ le, ngaˬ hui nyi le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve dawˇ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ law le. Hkriꞈ ve awˬ tan te tuˬ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve chi awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la heh la leh awˬ biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ leh hpehˇ peuˬ laˇ ve teˇ hoˉ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ chehˇ a ve mehˍ, kanˇ paˆ kaꞈ hk'a peuˬ piˇ laˇ-oˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ ve awˬ tan te loˬ mehˍ, ngaˬ te ve kehˉ kaꞈ uiˍ ve maˇ kaˉ, aˬ htoꞈ ma te le, te loˬ k'oˆ leh hpehˇ peuˬ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te leh shehˍ k'ai piˇ taˍ ve law k'o, nyi ngaˬ hui hoˉ te teˇ hpaˍ kaꞈ le, delegate te ve naˉ, hkoˍ sha piˇ ve nawˬ, ngaˬ te chehˇ ve nawˬ, hoˉ te chehˇ ve nawˬ, chi shaꞈ te chehˇ ve kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh tcuh peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hu tawˆ leh tcuh peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, nawˬ maˇ kanˉ te g'a tuˬ loˍ ve le, oˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ tan te k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'oˆ a ve hk'a shuˍ le, te puiˉ htawˇ kawˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o, hk'a cawˇ cawˇ cheuˬ ve chiˇ aꞈ ve leh ceˬ cawˬ ve a cuˇ leh maˍ piˇ ve awˬ lawn leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o lo ngaˬ k'awꞈ choˆ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Mvuh jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'o, puiˉ ve cheuˬ ve mvuh leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tan te shehˍ hpaˇ, awˬ tan te leh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tan te leh sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Delegate te ve yoˬ. K'ai leh maˍ piˇ loˬ. K'ai leh te loˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ tan te tcuh ve naˉ, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ a ve mehˍ laˇ. Le, awˬ pa taw lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˍ g'a ve, sha k'awꞈ hto piˇ la ve, awˬ tan te g'a ve, k'oˍ shaˉ piˇ g'a ve, a yuˬ chiˇ hk'a peu-eˬ cawˬ htaˇ awˬ tan te g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ cawˬ k'o lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ k'o lo henˇ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ te g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, cawˬ k'o lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ naˉ le, awˬ hoˉ te g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, habits, habit k'oˆ ve chi hk'aw leh, awˬ liˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ maˇ le. Awˬ liˇ hk'aˇ k'o kehˉ awˬ liˇ hpehꞈ ve, စရိုက်, အလေ့အထ naˉ ne maˇ hkawˇ k'o le, maˇ hkawˇ အလေ့အထ k'oˆ ve, အလေ့အထ k'o k'aˇ laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Kehˬ Shiˉ mvuhˇ liꞈ 46, ka naˉ 10 teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ te g'a ve အလေ့အထ, dawˇ nawˇ tuˬ Liꞈ hpu taw Chiˇ mvuh liꞈ 46 ka naˉ 10 le. Nawˬ hui bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ, maˇ hkawˇ maˇ ca le ceˇ g'a nyi le. Gawˇ lehˬ chehˇ leh ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'o lo maˇ mawˬ le. Chi maˬ ngaˬ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Gawˇ lehˬ chehˇ leh ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ k'oˆ ve, kehˬ va nyi le. ညီအိုလည်း နေကြလော့။ ငါကား ဘုရားသခင်ဖြစ်သည်ဟု သိမှတ်ကြလော့။ လူမျိုးတို့တွင် ငါသည် ဘုန်းပွင့်မည်။ မြေကြီးပေါ်မှာ ဘုန်းပွင့်မည်။ ညီအိုလည်း နေကြလော့။ Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o hk'a leh, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ jawˬ tuˬ ve le, G'uiˬsha a yuˬ piˇ-oˆ ve teˇ maˬ, chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw dawˇ nawˇ tuˬ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hoˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo အလေ့အထ hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve le, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hoˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai leh kanˉ tiˉ te chehˇ maˇ heˆ leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ ve, awˬ yanˇ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o leh, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh, hk'aw hoˉ taˆ leh bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 35 hk'aw kaꞈ nyi g'a mawˬ le. Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi teˇ htaˇ, Maˍkuˆ 1:35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ tu leh heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ nu Liꞈ hpu tawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi nyi le. Teˇ g'aˇ tiˉ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ leh a yonˍ piˇ-oˆ ve le. A yonˍ piˇ-oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi a, chaw moˍ chaw cuˇ kaˬ lo kanˇ maˇ jaˇ leh hkeuꞈ jaˇ leh heuˬ jaˇ htaˇ shiˍ tuˬ haˍ ve le. Maꞈ bawˆ ve jehˇ aꞈ k'oˆ ve naˉ, yawˇ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ G'uiˬsha chi hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a yuˬ pyuˆ tuˬ ve a liˇ htaˇ teˇ maˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh nyi ma teˇ maˬ hk'aw leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ daꞈ ve le. Maꞈhtehˍ 26, 41 hk'aw teˇ hkui hkui k'oˆ ve cawˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ k'ai leh bon ca loꞈ e ve le. Maꞈhtehˍ 26, 41 hk'aw kaꞈ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, haˍ jaˇ ve, leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leuˆ yuˬ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, bon lawˬ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ ve 1 Yoˇhanˬ 5, 10, 15 hk'aw nyi nyi le. 1 Yoˇhanˬ 5 Liꞈ hpu kaˇ baˬ teˇ hpaˍ le, ciˉ hpeuꞈ a nyi le. 1 Yoˇhanˬ 5, 14, 15 hk'aw lo, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e nyi ma haꞈ hanˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ lawˬ ve k'o, yawˇ na yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve k'o, na yuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, yawˇ geh hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ naˉ, lawˬ ve k'o na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ k'o, lawˬ k'o g'a tuˬ peuˬ tehꞈ kaꞈ tuˬ teˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ tawˇ daꞈ ve chi maˬ kaꞈ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a liˇ htaˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh tawˇ daꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ chi hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve le. Ga laˇ tuˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon gu faˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve leh ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ leh, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui liꞈ hpu maˍ kuiˬ hk'aw yehˇ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ maˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 119 awˬ hk'aw lo nyi nyi le. Chiˇ mvuh liꞈ 119 awˬ hk'aw lo ka neˉ k'awˇ le. Chaw haˉ paˍ lehˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ la piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ kehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi teˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw lo le. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh tawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh nyi hk'aˇ suh ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Nawˬ maˍ laˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ henˇ yuˬ leh, nawˬ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ, peuˬ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ ve nyi ma hk'aw lo le. Ngaˬ hui ve yonˍ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu laˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve maˇ maˇ g'aw cawˇ ve, shawˍ kehˉ g'aw cawˇ ve liꞈ chi awˬ liꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve, yonˍ ciˍ seˆ chaˇ mvuh leh yonˍ leh g'aˇ ve hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, chi hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ liꞈ piˇ liꞈ awˇ, cuˇ piˇ liꞈ awˇ le, ka naˉ k'awˇ teˇ chi. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la maˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ paiˍ ve k'o, awˬ nu ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ paiˍ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo le, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, chaw lehˬ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ daꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh lehˬ, hk'a sha sha maˇ cheˆ k'ai k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh hpeh tsuhꞈ daꞈ tuˬ ve, chehˇ taˍ tuˬ ve, maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ le chi awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ mawˬ le. Awˬ vuiˬ cawˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le. Awˬ vuiˬ hk'a cawehˬ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hoˉ te ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ tiˉ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve, awˬ hoˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, lonely business maˇ heˆ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ gaˇ ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ le kanˉ te htaˇ k'o aˬ htiˇ tiˉ uiˍ caˍ puiˉ ve le. Awˬ hoˉ te paˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ aˬ htiˇ kaꞈ caˍ puiˉ ve, awˬ chawˇ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh hto piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ nyi ma luˬ leh hkanˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. K'o nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ hto piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hoˉ te ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ vuiˬ cawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, nawˬ ve ha kuiˬ htaꞈ pehˬ piˇ sheˍ, shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, a htiˉ caˍ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ a htiˉ maˇ caˍ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve hk'a shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te leh, nawˬ ve awˬ hoˉ te chehˇ ve a shaꞈ chi a liˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ pa taw maˇ k'oˆ naˉ ne le, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, awˬ yanˇ yuˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ yawˬ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ leh maˇ cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw nyi hk'aˇ suh leh awˬ tiˉ keu-a ve, G'uiˬsha hk'aw haꞈ pehnˇ ve hk'aw tiˉ keu-a ve a shaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ vuiˬ cawˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, a htiˉ caˍ hpuiˇ htawˇ kaꞈ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, hto piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hoˉ te tuˬ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ hk'aˇ, a liˇ htaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ te ve kanˉ maˇ heˆ pa taw, awˬ hoˉ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ le, awˬ ceˬ te leh awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ-oˆ le. Ngaˬ hui ve a liˇ htaˇ maˇ cawˬ k'o, a liˇ htaˇ k'awꞈ gu pa tuˬ ve le. Awˬ liˇ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. H, awˇ maˬ le, yaꞈ nyi le. 4H le, head le, head, heart, head, hands, habits k'oˆ ve g'aˇ hpfuhˇ k'o le. Nyi ma, oˉ k'oˍ, laꞈ sheh, hk'a peu-eˬ naˉ ne le, teˇ teˇ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ liˇ hk'aˇ hk'a leh hpehꞈ leh gu pa ve te k'o, awˬ hoˉ te ve le, nawˬ hui htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ, htaiˍ la pa la tuˬ yoˬ tehꞈ le. Yaꞈ puiˉ gu daꞈ ve chi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ daꞈ laˇ ve yoˬ le. G'a henˇ g'a mawˬ-a ve cuˇ yehˬ cuˇ leh, chaw hk'aw lo liꞈ hk'aw k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˬ shu-a leh awˬ ngeh chaweh k'awꞈ shu siˉ leh hto maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ.